Marco Oduber ta un Arubiano studia, un meteorologo, pero pa ultimo añanan debi na un persecucion cu un impasse cu gobierno anterior e no por ehecuta su funcion na departamento di meteo. No, nos ta na, mi ta tin un reunion hunto cu UNESCO, nos ta tin un reunion cu minister president. Anto, pero mi ta calcula, un colega di boso tambe a tuma e declaracion. Pero ta otro ta reunion di UNESCO, anto nos a bay splica en detaye kico tur UNESCO ta haciendo pa parti naturalesa y tambe pa e parti laman, unda mi a caba benoemd door e pais miembro como chair pa IOCaribe. Señor Oduber, ayera un punto minister Wendrick Cecilia riba un posibel funcion di señor Oduber back den meteo, parse siman aki tin reunion cu e minister. Con señor Oduber ta mira desaroyo aki? Ya fuera como toma nota di esey den prensa, mi mes no sa mucho ariba, pero normalmente ya esey nan ta bay via caso nan di abogado cu con dus depende. Señor Oduber tin apetit back pa bay traha back den meteo? Ya, no ta bueno, dus pero awor mi no por duna un declaracion riba esey. Okay. Por kier bay caba trabou back? Mi ta trahando actualmente pa gobierno di Aruba. Dus un ambtenaar, depende unda nan ta pone bo, semper bo ta traha. Pero semper meteo ta sinti na cas? Mi a studia meteorologia, pero den parti manera di UNESCO tambe cu tin hopi naturalesa, bo ta haña parti meteorologia, parti laman. Dus tur esey nan ta come back den e parti tereno einan, no? Dus, pero ja, ta manera boso, mama wou lesa e noticia ayera den prensa, dus mi no por bisa mucho actualmente ariba. E ta un funcionario publico caba. Awor ta den man di minister concerni pa mira kico ta su futuro carera, sea den meteo of ta keda den su funcion actual.